Ndiye yomwe ndikugwirizana nayo iyi nyimbo iyi. Imwe tati. Mchiyani? Ah, mwati vamusakira mboli bwino abikironi kunyumba. Kusakira ine monga pa Ah. uchite chani first, uchite chiyani mu? Nakonkaimwe kuti nimuzibiseni vabwerana ka Panflix ine kuti vatave pa nyumba. Khala. Eh. Endelea. Kuti vatave pa nyumba, ine choka naija mkoli yanu amene mumanja nayo kuntchito, ndipo vaponta kuponta maningi mani maponto amene vaponta zinasekeremo. Oh. So vachoka mati nendo musakira tate wapo, nati inga vasanyoza kangati pa nyumba pato, kutonyoza kumwazira vamayi vamene. So ukamba kuti endelea, uyu ndiye mwana omwe ndinapezamo mula madamu iye sinzo kapena namubalira chakukongo uko. Bwanji, nili bwino, muli bwanji? So apa sinzo. Ah, ni uko. Aiya, imo vasiri komwa tati, ine naenda kazi tati. Ya iwe tingaonani. Eh. But imaine ndiyo pakati vakabwera va. Iwe tizaonana malabishi, pita uko. Pita uko. Nipata ngoni ya maji. Iwe toka mtapeni tiyoko. Nalipemba kwa. Iwe natitiye uko. Ali amajigisi botekani ali ali satifute maningo. Ah, azakala kawalala omupasa ndalama. Aende nayo. Kwambiri uko. Ni mwana wa bwanji kuti mwana ukulire kumvumba labishi baki. Mtu uyu mwana uyu naisako mwana tu apa nali kufuna umuchinjesa na vipi yangu ulovipidiza kuti atenge. Wachita bwino, Mulungu naye aona. Nachita bwino nakupeza na wanachoka kunyumba kwako kuja. Aha. Andi nachita bwino kukupeza, ndifuna ntchito zipaira Baya. Wamene iwe. Iwe. Dawa munthu ndiwe munthu wa bwanji unisiya ku maseozi kuja? Aha. Kuti wenda ku nyumba munthu uyamba kufuna kupanthula do, eh? Ine. Ndiwe mzengo wa bwanji kazi. Soti pakawale. Napanda toini. Ine nifika chabe pa nyumba, madamu anuza kuti munzako difficulty ndiwo amene anali kufuna kupanthula ido. Ine. Yes. Iwe. Amati mukutemberenuza. Zilironi anso chawama kuti wayamba nkhani ndiwe sinefuna kuuza madamu wako is the problem. Ni problem njira bwanji? Oh. Madamu wanga, eh? Because the problem ndiwe, problem ndiwe. TV waligulisa bwinobwino kuti ubweresa kapokola pa nyumba. Ine. Uwe munthu wa bwanji kazi. Zilironi ukhale naye biliweya madamu Oh. wako ni family pomwe ndimafuno kuuza lomba sinimakuuza kamba kaupuwa wako. Andi unkhale state nine chigulu chisiye pamene apo. Ukamba cha- Na ndikakuchayina block amene. Ukamba vichani? Ndikamba ndikakuchayina block. Basi waoneka vanakudiyesa tava madamu wako pomwe achita timaviona ndife tikakuuze bwanji. Ukamba va bwanji pamene achita madamu? Oh, mzako iyi. Ngakapoka. Eh, ndikamba nati pamene achita madamu wanga ndi va bwanji? Oh, ni vako sasa sikuuza kamba kaupuwa vantu achokamira vikiloli ni chipuwa madamu wake aenda nakapokolo panja pa polisi tingamuuze kamba kaupuwa. Yeah. Oh! Mpasa kwa. Iwe. Mpasa kwa mtimo. Nkhani yakapokola ija niyezona. Oh, vako iyi. Difficult. Oh, sinifuna kukamba nayo. Manje bwanji osanuuza paja ponse? Kaili tikafuna kukamba ubwera na ukali madamu wako kapokola kuti siku ina Andi sindiwe weka wamene wanuza. Eh? Jangani yakapokola naimvera kuti kuli munthu wina yezo ikamba kuti madamu wako Bigron aone kaenda na kapokola. Oh. That's why inadabwa kuchitoni konkhera pa nyumba. Zoona iwe ndiwe mbale. Oh. So iyo nkhani nipoza na madamu wako ni kumpezekeza nakapokola. Ine kuchitwa muzirati nati apa iyi nkhani nipito kwa muzi. Kashe. Ajoina saka. Ni kuino ajoina zikita bwana. Koma difficulty. Ine kuchitompeza madamu wako nakapokola ka kapokola ali achito. Vanthu ndi amene anitumvya. Ah. Enda mumenye. Oh, Eh, bwanji. iwo bazatipaisa mahala. Vikiloni ine kumpeza madamu wako nakapokola kuitopeza kapokola wagwirisa madamu wako ndiye anyamula na mfuti na makola auti madamu kumani. Oh, difficulty mwandi ni vanthu anali kunitumvya. Ine kufika kulangana nati iyi nkhani mpaka bikiro ndimuuze nikalibe kumuuza noni zakunamizirani kwa bikiro nati munifuna. Oh, madamu wanga. Take it or leave it. That's why uja mkazi difficulty sakuname. Pa nyumba achokepo. What? Achoke paja. Oh, sinzwa kuti ukhalira naye chani. Achoke paja pa nyumba ndawafuti. Endelea. Naine kuganiza kuti difficulty angavichite hivi. Oh, ni ine. Eh. Oh, Upatule do iwe. Ine. Oh, nikisi. Iwe ndiwe unakwatira mzimayi wa Lilongwe. Andeleya. Ah ah. Wapi? Iwe napika na ukali soli. Ekaili vantu kuchitonikonka wena kumasales, ukafika ukamenya difficult. Oh, iyo. Inu nati manje nizamenyera chani difficult pauti iye mzanga. Hey! Manje medopo panthu wapatana chani? Kalambira mmeso achoke pano, mkazi wopusa nava abululu wako chabe omwana bwera pano navo utenge vimakatundu ulo nikunisevanyisa ku vantu uyende nakapokola vantu osauka vaja achoke inochoka pano. Mwamotana bwana valeta kapokola. Libe lako la shito ine. Kuti imwe mwachita soti mkazi wanu mwambo So, nakutaira. Imwe mwakonkha ine futi pano. Navaleta kamwezo kati. Kapokola wamene alibe nthepo konkha ine. Atichani? Kapokola pombozi ine sini. Siri wiki pali televisioni. Kuti urina mapepa pamene. Oh, that's why inadabolo ine. Uzikira kuna nzakutizimura mwana mbama. Valekeni. Manje imwe mwankhala muvikoti mayezi na mayezi, manje muziyambana chabe pantu chifukwa cha boza yochokera kuli andi timusakira difficult, tukamugwira difficult, wamugwira tuzamulonga zate kufera mundende. Eh? Mwankhala imwe mukunge chabe munkhala pansi kana pansi bwinobwino makambirana ngati mwaona kuti mwavutana maningi mwaitana kodi mwasimuni amene amene mumirani pa vikwati vanu. Valiko koma kainawo vadabwa kuti madamu wako bwanja angaziyenda nakapokola. Iwe ndiye vamene tikamba kuti ndi vaboza isi better ngati vashupa apo mwayenda kuna kucheni wa kuchechi mwenda kuchechi mwenda kuchechi. Andi apa nayimirira che pakuyenda ku court. Very good. The Iwe court. andi apo ndiye pamene mudzachita bwino muyende manje ku court muchimwe mugurire Simon wamene uja na amene azakamba chifukwa iye ali nayo evidence. Ngati alibe evidence ndiye amene azarowa mchiteni azarowa mndende muzinga kuna nzeru difficult ni munthu wavutitsa maningi muno anthu tumusakira tikwamupeza. Andachitokambira ta uja kapokola alibe mafiga mukulu mphuno panyumba pake pali vijanti lepu. Ah, imwe. Apa so apa palibe vambiri vokamba koma iye amene uchita naye nina soti. Eh? So mai mufuna kuti timutende timupereke Ine sindinokondwera mwandisa naye. Tende tumusakira. Abwana muli apa sina kondwere. Sungakondwere nane. Mpaka kuti ine manja nilibe. Iwe mbera iwe. Asiyeni, asiyeni. Ukengasani. Balekeni. Ndizakusamwa soti kuombera. Balekeni. Osatenga la mrufu. Nzenga kuna nzera. So Namwe chongo. Balekeni chala niwosokonezeka. So apa tukambira kuti wafuta tukwa tikuronge. Don't be stupid muzaziseveresa yayi tuna shito yambiri. Zonse nzokamba abwana nzokamba nokamba tinikuchekena naife nzonola naife. Sina kambeko pa naifi ine. Mweze mwaka. Eh, eh. Kambeko pa naifi. Maki akavuta mubwero kumati akapusa chapa iwe tuzakurunga. Ninaichape ukalipa kamba kakuti pamene naye ukamba difficult. So iwe Kaili kama- munthu akakamba vinthu kuoneka ngati mvazoona. Alonge amene. Ya, iwe ngatisakuvuta. Mulunge ine. Muronge. Rongani ibi ngatavuta mai mubwere mchite tuzapura tikuronge maserose. Don't be stupid, eh? Mwambosoresa vapolisi muone mungati masewera. Uchita nokuti Analuka- tungakhala mapombozi, tungakhala mapombozi. Kuti mapombozi, tungakhala mapombozi. Wakamba kale bwana kuti ni vilombo. Zinkhala lako na ulemu, eh? Usakabwezepo mawe amene. No, sorry bwana. Na ungaende nikakutizimula manamba mako. Ah, analukamba ndipo no pali vimajanti lepu na pombozi vanthu osaphunzira vanthu omwe ayamba ntchito kamba ka jogging anadyera pamahala ndiye nali ukamba iwe umangise ine pano sukhalapo ngatisowera. Ndingawerezo nato. Ndikuuziratu siniyo pakapokola ine uchoke pano unkhale mwamene mpolisi camp uzikhale polisi camp pano pa nyumba va siniyo pakapokola. Nipaseni bagi yangu. Uchoke choka siniyo panakapokola imva uyende uzinkhala mpolisi camp ukhale olosikanze olo chilenje polisi camp unkhale uyambepo tiye go choka pano uchoke. Mwakapokola nanga nalume wangu wala akapokola. Sho mgogo ngwati apa. Muchoka pano malabishi ala kwamene uko andi uyende pa kapena ni pa polisi bwanji pamene apo mwasewenzera uzikhala pamene apo rice tonken biscuit ala azibwera pano nowa mconstable jani akonge ine futi ndiko mwayenda na madamu wanga anchite so siniyo pa ine ala nakulira mjele rice chopet. Ah, sweetheart. Mwasho machani. Ine nili bwino. Ii naona pakati apa mazisi. Ah. Nangaliso ifuti njia. Amlepala kofi yechinini ata. Bigironi. So Gomba baba. bigironi. Goma bigironi. Ayo pamuna anzake shua kulimbikira mkazi. Mutu so pano ubaba. Ii kunga babezo. Dadi bwanje. Oh, malabishi tiye uko. Oh, vama muli bwanje amagemeri. Tiye uku kaili. Iwe tiye uku. Oh. Ma Nati tiye uko. Oh. Mungakambe kuti ni mwana uyu. Uyu mwana wana kumbwa. Olo kunipala tipala nayo. Ya, uyu Tipala mwana nako olo wani olo kuchikonga chibulu mpaka Adam na Eva. Nokumanapo. Ah. Ii kaya mnalukamba kuti Ola doctor kamba uku kumbali ukusikuli bwino. uku kusaidi uku. Kuwala ka? Kubaba musanikata. Oh, iyi kunga wabezoona kaili kukusaidi kambiri ngati chako kofi munthu kumababa nzoona. Shuwa zimchama kofi. Ola mbuya pechiwera. Echitoni konsha ne mweo. Aha. Kwatiwetiani kumwana lume wa mutunga ni toto izi. Ah, olo sininga Mama mvumere. wamufumya kuni. Ah, neno ngoli lamba lichitete. Iyi nzoona lomba kai ngationa mavuto vitu vina nikuchokamo. That's why ola chitokambira tati insult the crocodile when the buttocks. Mwaona ndiye chizungu. Ndava apa ngati musevera nipaja uka kuseni umpeza ufundu mukosipeza ndiwo mwalira. Isiniziwa. Kaili pano papitapita vanhu. Kaya siniziwa ija nkhani ifika pati pano. Yote aningani. Oh, iwe usakhala ngati ndiwe mwana iwe makemiri unakhala bwanji ija nkhani yafika pati. Yote ani yo ni difficulty mbwere ya ini kukondana difficulty every mwakuti lomba ija nkhani yafika Mwe pati. mweze mwayamba kuti munikone. Ii lomba kaisiriziwa kuti yafika pati yafika pati nkhani ija kama Mwezi kakuti ine atamti mchite kukhala mweyo. kuti mmaloto mwekamweka so nilota chabeyo kuvundukuka futi nkalikulota futi. Lodo kambira moli ningani yote. Aha. Mwe muwele kwasu kukati bi basi muwele. Nibwere ku nyumba bati. Kukatiala bi basi. Ah, iyo ngazini setting iyo. Kaya vikiro naliko. Fumapo ate chiyoda masawa. Iyo futi ni boza obvious kuli girlfriend futi. Mwaona nini nuziba. Ine 16 o'clock ni pamene. Nda simple time nthawi. Sure. Mupire mukaguleko na chani penicillin ya kulinso. Ife anthu andalama. Olo cheke semena kupasa. Lobani mmantena fili. Iwe. Iwe, ni vichani vichitika pano. Nati, what am I happening? Ni vichani vichitika. Uya kwaso salabira chizungu chawe nyapa singoenda na makemiri mwewe. Makemiri? Iwe. Ine makemiri? Mkwenda na ina miri mwewe shu. Ninganira makemiri kuti chimkazi choipa monga mali alibe passport. Chiipe ndamulipa. Mkazi kuina ngati chidoyo cha mukapinga tundira. Ina vumulabira. So upanga kutuya mapo make. Iwe otsambere apo kambaka. Iwe kaya ufuna kuyenda ulubani. Ngati ufuna kuyenda uyendemo mtendere nikuuza vazoni. Ndaba. Ah! Watenga katundu yonse iwe. Ah! Urapa katundu mwewe kana mna katundu. So wapanga uyenda. Uyabebe. Mpako iwe. Uchito Plazi ndipo mwene kufuna ni mkazi wa bwanji kuti pamuna wakhala kudiya mpamunzi. Uyende uzachito uzapeza muli wina umu vikwati vavuta anaimba azimuna ni diamond uyende zako izi osayesera kubwera dayadivika chicha ngati ufuna kuti kuwawe nitenga amene uchameke miri nikwatire labishi iwe na vivana vako vose out mwanikanga ningakumana nawo ningakumvera chifundo nipitana chauko malabishi wati. Mwatiendera nikamba natumwatiendera kaya bwanjipikiro nilipo shuwa nalipitako kumva kwekwere na taa mwinonke ukai na dabwa na tizino nthawi nikisine lufusa chepepa iwo sonati ngani basi kwenda kuti mweyo abaya ndi afuna kutaka kwatire nemo. Oh, difficult. Loma ngati mwe mwalepera bauje ndipo antole nakuyana. So iwe difficult jankhani amene anali kukamba amadamu wanga kuti unabwera kuno chini kumasero ni yazona. Ine. Yes. Oh, iwe uona monga nimechipuwa nikamba khala apa poyamba. Paja unalukana. Sunalukana. Ine. Yes, uona monga nimechipuwa because amadamu wanga anuza kuti a difficult wabwera and for sure nakupeza mu. Aikepo kuna mijane wenye ati nina mwana kume mwaona unakala bwanji wakazi iyo ndo bale iyo iyo bwanji kazi unaona uchitosaka nongola unalukamba kuti suende na madamu wanga nanga munoshikamo chani ni nthawe bwanji kunina mijira wenye na wati nikamba nkhala apa.